unang ina songon Jamila. Mirip ku anak boru HP ngai-ngai. Jamila, na bintang piling India. Orang ni Khalifa baru main ni Pakita. Orang doang sega di balik kora Jamila. Yang anakku apa tahu ina. Oh Jamila. Oh Jamila, Jamila, na bintang piling India. Ni Khalifa baru main di Pakita. Orang doha langsega di baik kora Jamila. Mirip anak burung api nauna ina. Oh Jamila. Sambil melamar semula. Amurungan apa subiamu maka pura-pura lalu mau bisa natorasna digo inomang labasikola orang kena saya solon sebelum marsanya dulu yang seliman natoras dapat makan gelekna Jamila. Oh Jamila, Jamila dari tampil dia. Orang doha langsega di balik kora Jamila. Mirip anak burung api nauna. Oh Jamila. Oh Jamila, Jamila, na bintang piling dia. Ni Khalifa baru main di Pakita. Orang doha langsega di balik kora Jamila. Mirip anak burung api nauna. Oh Jamila. Oras madihita saluhutna kadongan amang dot tamoy dainang anggiat ma di bagasan hai pasok kita sudena di bagasan tikyo suang-suang ni ditiki nanang rorope. Lagu Jamila songos sada gambaran berua ima ina-ina alai pangalahona sehera anak bu. Gawe bu imatong tertipu bawa marni dan nasida. Gawe bu imamuse tubuh dosa. Alani penampilan dohot pangalahon ni si Jamila. Jadi sebetulnya laguan mungkin penciptaan laguan membain sada lagu berdasarkan kenyataan nahya ibarat nasida di kehidupan sehari-hari di bama warna si Jamila. Jadi Jamila ima ina-ina alai penampilan sehera anak bur. Puido ina-ina mengihuton berpenampilan modis mengikuti zaman ang salah toni alai ikut tetap do menyesuaikan tu statusnya sebagai nunga ini tang anak boru be. So dia carana molo dilok istilah ni naposo unang tong norak unang berlebihan di penampilan pembawaan diri cara makatai cara mardalan ikon sudah mau disesuaikan sesuai dengan status sebagai
ibu rumah tangga, istri seseorang. Ima nidok kena marparange natama. Jadi unang gabi jamila. Diripu anak boru HP ngainai. Tazaha majo di buku Titus pindu 2 ayat 3-5 di dogma songonon. Songoni akka perukuan na tua-tua marparange natama dinabadiai unang panihas-nihasi unang hatagiat diangkur akka sipodahon na denggan naing maapu-apuan nasida akka perukuan na poso maka holongi sinoduk na dohot anak konna mamarangehon hatamaon hap kormanon mangarikoti ulaun na dibagas marbasa-basa maruduk ni roha maradukun hamulyon nabi unang honaisak hatani debata. Jadi marparange natama dinabadiai namar lapatan parangena hobbar tu natar surat di hatani Tuhani parange pangalaho penampilan cara makatai beda dotong ina rohot anak bu unang panihas-nihasi merlapatan oleh bahasa Indonesia di mana nidok na fitnah jonok may tugosi. Jadi di natar surati pengen dipasingot amok kadongan ina unang mergosi pate unang hatagir dianggur unang atong gabe ama di jabu ina di kuri tuak minum tuak malo mungkin tarsor sasahali songon namadai tang masalah kalian di dok kondison hatagian di anggur melambangkan minuman keras akka sipudahon na dinggan apa-apa nasidak ka perempuan na poso makaholongi sinuduk na dohot anak ko molo donganina molo holong dorohamu na sinuduk muna do anak ko muna holong na situtu maka betah dohamu dijawab urusanmu madenggan sinuduk munai doh kileng munai anak ko munai nah terbaik mabenom muna dijawab tu nasida dungi tidak muse mamarangehon hatamaon disomar lapatan ibu yang bijaksana dalam mengelola memanage rumah tangga makana di hutum muse hap kormanon maksudnya hidup suci mangarikoti ulonna dibagas nomor lapatan radut dijawab. Jadi ina ikut radut dijawab. Alai gabe tantangan mau muse tuak kaburua nasu terdidik cerdak danak mengaradoti ulaun si radutan dijawab. Alai dan gabe alasan tong kadongan molonga merumah tangga iba tanggung jawabi tugasi kewajibani ikon ulahon marsya jariba tudong marsya jariba tuna tua radut dijawab gudang si radutan dijawab mang bertamu inang mulai siya menugut nyari saat rodiborna mengaradut tidak dana si panganon payason pahean dohot jabu paturehon sudi nahobar di perumah tangga dungi didok merabasa-basa burju mengalihon silihonon pangurupion tuak kadongan na perlu pangurupion baru senari na piting didok kondisi na perpudi sebagai panipuli maruduk ni roha maraduk pun hamulion nabi suami adalah kepala rumah tangga imam didok di natar surati tunduklah kepada suami sebagaimana gereja tunduk kepada Kristus istri tunduk kepada suami didok di Titus tunduk marohamu maradokon hamulion nabi tanpa alasan unang dok kamotong suamiku pe
antar pareso suamiku peholan na di ko di ulun na kuda ngalasan ala di natar surati dan tergantung situasi mahanang pangalahon ni amat tay ulah kamu bagaimana sebagai ina molo adang tutu si pangalahon ni amai na produksi rubahono i tangyang mo namay tutuhane komos atong pangidohamo tutuhane persemahamo Tuhan berperkara terhadap suami-suami yang dibawa dengan setia oleh istrinya di dalam doa di hadapan Tuhan. Jadi perlu mo video titikio terkhusus tuak kadongan ina unang ina songon jamila mirip ku anak buru HP ngain sesuaikan penampilan atau status sebagai ibu rumah tangga boleh ikuti zaman dalam berpenampilan mode tetapi jangan berlebihan jangan norak sesuaikan suang-suangani pak katayo suang-suangani cara pangalakak dijaga melu jaga hamu tu dirimu na akaina berarti na jaga mahamu tong di rumah tangga muna molo jaga hamu dipakatayo muna imana petuduhon hamuliaon ni sadar rumah tangga hamu tuak kajelma namangi ima guarna borungi raja Tuhan memberkati.